Teungku Jufri Zain. Hai jroh phon ilée, selamat beribadah puasa. Karena geutanyoe hantom meureumpok, doa lôn keu ureuëng droen mandum. Gak saban-saban adun. Jadi poin jih geutanyoe kan watée tadiskusi di sinoe, beutôi lagée nyang geupeugah lé gurée geutanyoe Teungku Jufri, beumeuteumé minimal kan meuteumé iéleumé lah, walaupun geutanyoe kan hana nyang sempurna. Jadi watée tadiskusi tentang Aceh nyoe, ketika na salah sidroe syedara geutanyoe soe mantong peu keu bansa Aceh jih ataupun ka cinta that Indonesia, geutanyoe di sinoe hanjeuet sistem jih klaim. Tapi pernyataan dan statement nyan hana masalah apabila geutanyoe jeuet tapeutanggung jaweueb secara data, fakta, dan argumentasi yang ilmiah, sehingga watée ureuëng deungoe nyoe kon debat kusir lagée nyang geupeugah lé Teungku Jufri nyoe. Jadi nyang lôn teupeue Teungku Jufri, dalam konteks perspektif perjuangan Wali, Wali nyoe kan memiliki sejarah peradaban yang sigohlom 4 Desember 1976 nyoe ka awai. Wali nyoe kan bercita-cita, arti jih deuh gobnyan watée geubantu Abu Dobreh secara tidak langsung. Pada saat nyan, akibat na terjadi pembunuhan di Tangse, pat mantong tentara-tentara DI/TII nyoe ditimbak oleh tentara Indonesia secara membabi buta. Malah kekosongan kepemimpinan Indonesia pada saat nyan dimat lé Perdana Menteri Syarafuddin Prawiranegara, geukirim surat lé Wali keudroe, sinyoe sigohlom 4 Desember beuh. Jadi, eunteuk tacerita pakiban transformasi nyang droeneuh maksud bunoe, peu kheueh dalam bentuk kaderisasi ataupun dalam bentuk kepemimpinan sustainable yang kesinambungan, ikheun kontinu lah bahasa biasa. Tapi di dalam sistem kepemimpinan ikheun nyan sustainable. Jadi, ketika tentara Indonesia dengan misi Hardi ataupun pada saat nyan bék salah lôn Pangdam jih Yasin, dipoh bansa Aceh nyan luar biasa, termasuk di Lampisang, penembakan membabi buta, lagée cerita TNI bak jameun Soeharto. Dilakukan operasi Jaring Merah, DOM, ditimbak teungku, ditimbak ulama, sekalipun uroe nyoe ka abéh tuwoe di ureuëng Aceh. Jadi seakan-akan, "Oi lôn mantong jeuet kujak sikula, mantong jeuet jak beuet pat dijajah." Nyoe kan bahasa-bahasa kadang lakée meuáh. Ureuëng nyoe kan hana muphom teuh makna identiti dan kepentingan nasional Aceh. Jadi ketika ureuëng ka jiteupeue kepentingan nasional Aceh dan jiteupeue kepentingan nasional Indonesia, geutanyoe kan sportif. Karena ada dua boh hal kepentingan yang terjadi di Aceh. Meunyoe lôn tarék menyangkut dengan status Aceh di Aceh dan status Indonesia di Aceh. Status bangsa Aceh di Aceh adalah pemilik nanggroe, ureuëng po nanggroe, ureuëng po peradaban, ureuëng po hukum, ureuëng po tanoh ie, harta pusaka yang wajib talindungi. Sedangkan Indonesia di Aceh adalah pendatang haram dan penjajah yang disebut neokolonialisme Indonesia. Sejak dipenyata droe awaknyan kan, 17 Agustus 1945. Awaknyan kan administrasi baru di ateueh negara tuha geutanyoe ikheun established state nanggroe nyang kana. Sedangkan successor state berarti nanggroe seunambong. Ketika bangsa Aceh hana jiteupeue lôn hana jijajah, nyoe geukheun gadôh identitas, kehilangan jih. Jadi kurban propaganda Indonesia, kehilangan peradaban identitas jikheun. Hana memiliki integritas dan kapabilitas untuk dipahami sejarah peradaban nek indatu jih. Kembali nyang droeneuh meuwoe keu ureuëng nyang droeneuh seueu bunoe Teungku Jeffrey. Jadi, apa, Teungku Hasan nyoe geukirim surat keu Syafruddin Prawiranegara. Sekalipun wali nyan keudroe sebagai duta besar DI/TII di PBB. Uroe nyoe dibalik sejarah. Seakan-akan wali geukeureuja bak Indonesia. Kan, salah. Wali adalah perwakilan DI/TII kan di PBB ini. Hana keureuja bak Indonesia. Sampai dicabut paspor kan, kan. Jadi nyoe surat teguran tegas wali terhadap Syafruddin Prawiranegara tentang penembakan bangsa Aceh secara membabi buta. Tapi uroe nyoe peue nyang terjadi? Ha? Na nyang peugah ka gagal, wali pura-pura, perjuangan pura-pura, macam-macam. Fakta sejarah peradaban Aceh dan kondisi status Aceh di Aceh. Sekalipun lôn warga negara Belanda, mantong darah Aceh, mantong cinta Aceh, karena lôn jak u Belanda kan karena